Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di vlog saya, Daeng Siki Palek. Nah, video kali ini saya mau persembahkan satu buah mobil Daihatsu Sunny All New ya. Dia ganti pelek ring 14. Oke. Semua yang sudah mendukung channel ini ya, terima kasih.